Thawj zaug kuv kuj tuaj pom xwb thiab kuv tsis tau ua aav li thiab ces thawj zaug kuv pom xwb ces kuv kuj tias yog ib qho zoo saib los yog zoo nkauj thiab kuj yog ib qho npuas hias zoo tshaj plaws rau peb cov phooj ywg sawv daws peb yuav tau kawm peb yuav tau saib ua ke. Kab tias ib hlis tom ntej no ntxiv ces yog siav tag lawm, ncw kawg nkaus li. Ib txoj hmab no ob rhe peb rhe xwb los ob rhe ntau xwb yog. Hnub kuv tuaj ces twb tsis tau muab hnab ntim, ces hnub no twb muab cov hnab ntim cov uas txiv av nguj no tas na. Lawv muab cov hnab zoo no coj los ntim kom uas kab txhob nce txhob xwv rau thiaj li cov txiv thiaj tsis cawm na. Ces hnub no xwb tau muaj peb plaub hnub los no xwb lawv twb muab cov txiv no ntim tag li no lawm ces tsuas yog tos thaum twg siav ces mam li txias xwb, nws zoo ib yam li Suav tuaj tsawb tim Nplog Suav txiav uas Suav muab hnab looj tsawb ntawd na, ces lawv looj tag li lawm. Lub hnab no sab hauv no nws kuj to me me thiab hais tiag tiag ces kuj yog tsis to, ces lawv zawm saum no ib yam li zawm hnab tsawb na kom nws tseg rau sab hauv kom dim paj thiab ces thiaj tsis auv thiaj tsis lwj. Txhua kem no lawv twb muab ntim hnab tag lawm. Cov peb pom no yog txiv a nguj tag nrho na, txiv a nguj Hmoob hu ua txiv khawb no na. Cov no ntau ntau heev li tab sis mas lawv twb muab ntim hnab tag ces kuv yuav thaij tsis laib cov txiv rau peb saib lawm. Yog cov twg tsis zoo nkauj no ces lawv kuj tseem tseg thiab. Zoo li ntawm no tseem tshuav ib rhe ntawm no. Rhe no nws tsis zoo nkauj ces lawv kuj tsis ntim koj saib. Twb liab na, twb pib liab li no twb pib siav tab sis rhe no nws cov no tsis zoo nkauj ces hnab no lawv kuj tsis muab looj tsis muab ntim rau. Kab tias ib as thiv tom ntej no ntxiv xwb ces cov txiv no siav tag lawm, ces lawv yuav tau de thiab. Tseem tshuav ntau ntau rau pem tab sis kuv tsom me no rau peb saib. Qhov no pem tag nrho ib kem ib kem ib kem no ces muaj ob sab no. Kuv tsom me no rau peb saib tias hnub no lawv twb muab looj tag li no ces tos siav xwb, cov no tsis zoo nkauj ces lawv kuj tsis looj. Cov loj cov me li no ces lawv tsis yuav kav liam, cia siav ces kawg noj xwb. Lawv looj cov no zoo nkauj xwb. Ntawd, lwm hnub siav kuv mam rov tuaj tsom tsom rau peb saib dua ib lwm ntxiv. Hnub no wb tuaj saib ib tug phooj ywg, nws zov cov txiv a nguj nyob ntawm no na. Nyob rau ntawm no sab tim qhov peb pom tim no yog lub xab nam mab qhov chaw kheej mab, lawv sib xeem caij nees yog nyob tim no. Ces wb so hauj lwm hnub no ces wb txhob txwm tuaj ncig ua si rau yawg phooj ywg no nws nyob rau ntawm lub no. Peb yuav mus saib seb nws chaw nyob chaw pw los yog chaw tuaj nyob li cas rau li cas ntawm no. Ces nws ntawm no yog lub vaj tsev a nguj. Ib ntsis nws los no mam li kom nws qhib rau peb saib seb zoo li cas, puas txi ncw tsis ncw cas. Ces hnub no ces wb tuaj ces wb caij ob lub tsheb thij tuaj xwb, kuv tus phooj ywg nws caij lub no, ho kuv ces kuv caij lub puag tom no wb tuaj ib nyuag qhov li peb plaub lav thiab os, wb thiaj tuaj txog ces kuv caij tsheb thij tom no tuaj. Lawv tej chaw nyob ces zoo li no. Sab nram no yog nras liaj, nras liaj rau tom no muaj tsev ua dog ua dig sib nrhav rau tim tej no thiab. Tuaj nyob teb chaws no ces zoo li no xwb tiag. Sab nraum no lub ntawd yog lub tub yees thiab. Peb mus saib rau hauv tsev seb. Tuaj nyob tim no los tseem cav tuaj caiv dab tim no thiab. Caiv caiv mas xyov pes tsawg daim nplooj li, ntshe ib hmo ib rhe ib hmo ib rhe los cas yuav mus xa xa nplooj mas ntsws tag ho tsheej ntshua ntawm qhov rooj thiab os. Ib ntsis mam li qhia rau nej tias yog vim li cas ho caiv tag npaum no lawm yog kwv no na. Lub hoob zoo li no. Chaw ua noj nyob kiag ntawm qhov rooj nkag nplho los ces, nkag nplho los no ces pom kiag chaw noj lawm. Lub tau kiam nyob qhov no nws siv tau kiam xwb ces chaw ntxuav tais diav nrad, chaw rau tais diav nrad. Hoob no lub tub yees loj kawg li, yog lub tub yees no. Ua mov ntawm no ces lub sofa nyob tim no. Nws kuj pw tom no thiab, lub hoob no me me xwb, nws ib leeg xwb ces kuj tab tom txaus nyob, nyob li no thiaj li sov. Yog koj mus hauv vaj los los? Puas txi ncw thiab? Ncw thiab los puas tau siav? Tsis tau, kuv coj peb mus saib cov txiv hauv vaj seb, mus saib seb zoo li cas. Lub vaj no kuj muaj txiv ntau kawg nkaus thiab na. Ub, zoo li no, nyob sab hauv vaj no zoo li no. Nyob zoo na, hnub no muaj sij hawm kuv coj peb tuaj saib ib tug phooj ywg nws ua nws cov txiv a nguj ntawm no. Nws ua ib co txiv a nguj nyob rau ntawm no ces kuv coj peb tuaj saib seb nyob rau teb chaws ntawm no lawv ua cov txiv a nguj zoo li cas thiab puas txi ncw npaum li cas. Ib pliag kuv coj peb mus ncig saib, ib tsoom phooj ywg nej sawv daws los sib caum sib cog nrog kuv mus saib. Nyob rau ntawm no ces no no kawg li. Tam sim no twb yog 4 moos tsaus ntuj lawm tab sis no no kawg nkaus li ces nyob rau hauv tsev no tseem hnav tsho tim no thiaj li nyob tau na. Kuv yuav coj peb mus saib tias cov txiv no lawv ua zoo li cas, puas ncw los tsis ncw li cas ces ib pliag kuv coj peb mus saib, sawv daws sib caum sib coj nrog kuv mus saib ua ke. Rau qhov tias thawj thawj zaug kuv kuj tuaj pom xwb thiab kuv tsis tau ua a nguj thiab ces thawj zaug kuv pom xwb ces kuv kuj tias yog ib qho zoo saib los yog zoo nkauj thiab kuj yog ib qho npuas hias zoo tshaj plaws rau peb cov phooj ywg sawv daws peb yuav tau kawm peb yuav tau saib ua ke. Lawv tom ntej nyob nyob yog tias leej twg muaj peev nyob rau tim Nplog teb los tus ntawd kuj ho yuav muaj peev xwm muaj feem xyuam ua tau thiaj li tsis cas pes yuav mus kawm. Qhov no yog tias xav ua tiag los raws raws hauv kuv tus tshooj YouTube hauv no ces kuv mam li ho thaij thaij kom ntau rau peb sawv daws saib kom sawv daws pom. Txawm tias nej tsis tau tuaj los nej twb los pom hauv no ces yog ib qho zoo tshaj plaws lawm, ua tsaug rau sawv daws. Dhau qhov no mus ces kuv coj peb mus ncig saib cov txiv seb zoo li cas rau li cas na. Ua a nguj xwb ces hauv av fab fab los kuj tsis ua cas thiab tab sis rau qhov tias cov txiv no nws txi ces nws dai tuaj sab saud lawm ces nyob siab saud lawm. Tam sim no cov txiv no tseem tab tom ntsuab ntsuab li no xwb. Kab tias ib hlis tom ntej no ntxiv ces cov siav tag lawm, yuav tau tuaj nrog yawg noj lawm. Cov txiv no kuj ntau kawg nkaus thiab kuj txi ncw kawg nkaus li. Nra nra saud los ces nej pom tsis tshua khav. Kuv coj peb mus saib pem no. Qhov no yog txoj kev xwb, txoj kev mas lwm hnub ces lawv de rau cov txiv ces lawv muab tso puag pem los ces lub laub mam cab khiav rau txoj hlau pem no los xwb ces nws kuj yuav yooj yim thiab. Qis qis li koj xwb mas de nyaj heev yom. Thiab lawv ib txoj hmab no ob rhe peb rhe xwb los ob rhe ntau xwb yog. Cov txiv no ces tus kav ntawd ua cas tus kav ho los mus sib khi tau twb muaj ob lub hauv paus ne. Koj saib ib lub hauv paus tom no, koj saib cov hauv paus cas ho los mus sib txuas tau tas lawm. Lawv muab sib txuas los yog tias lawv muab khi sib tuav na. Ib txoj hmab no ces lawv tsuas pub txi ob rhe xwb a. Ib txoj hmab ces nws tsuas txi ib yam li txoj hmab tuaj ntawm qhov no tuaj saum no ces lawv tsuas pub txi ib re no ib re no xwb, lawv tsis pub txi ntau thiab. Txhua txhua txoj hmab ces yog ib txoj ob re ob re ob re re xwb, nws yog txi ntau ces tej zaum nws ho yuav tsis, cov txiv tsis loj tsis zoo nkauj lawm. Koj saib zoo tej li tej no, tej no nws txi txi tab sis lawv muab txiav pov tseg tag. Txoj hmab no nws, thaum nws ntev tuaj mus ces lawv tuaj txog ntawm no ces lawv muab lub ntsis txiav pov tseg lawm. Muab lub ntsis txiav pov tseg tag rau qhov tias lawv tsis xav pub kom nws ntev mus na, rau qhov nws ntev mus los nws yuav tawg paj yuav txi txiv ntau ces ua no ces nws yuav yug tsis tau cov txiv lawm. Nws yuav yug tsis tau cov txiv ces ua rau cov txiv tsis loj tsis zoo nkauj thiab nws yuav tsis siav sai no. Ces zoo li peb nyob tim teb chaws Nplog na, peb nyob tim teb chaws Nplog ces yog nws txoj hmab ntev ntev ces cov txiv nram qab no na, cov txiv nyob rau nram qab, rhe nram qab li qhov no ces cov pem hau no nws yuav loj loj tab sis cov nram no me me lawm, yog li ntawd ces lawv muab txiav kom cov txiv loj sib luag zos thoob plaws no txhua txhua re ces lawv kuj yog ua ntau thiab lawv muaj pas xab kas ua lwj txiv a nguj no ces lawv ua tau zoo thiab cov txiv kuj ncw kawg nkaus li. Peb tuaj saib, kuv coj peb tuaj saib li no, nyob nyob rau yog peb teb chaws muaj leej twg ho ua los yuav tsum tau kawm vib thi no ua thiab thiaj li paub txog txoj kev ua txiv kom tau noj kom tau muag. Lawv, kuv coj peb mus nkag rau no. Zoo li cov hmab txoj dub dub no, lub hauv paus tuaj no ces lawv, xyoo no ces lawv txiav tseg, nws muaj ib co ceg no, muaj ib co ceg no ces ib xyoos ces lawv tsuas pub ib tug kaus no xwb. Ces lwm xyoo ces yuav tus kaus no, lwm xyoo yuav tus kaus no. Zoo li qhov no, nws xyoo tas los no ces yog tus kaus pem no. Ces lwm xyoo yog hais tias lawv de cov txiv no tag ces lawv muab tus no txiav pov tseg, lawv muab txiav qhov no pov tseg os, ces mam li hlav tuaj ces nws hlav li ob tug peb tug xij, tab sis lawv muab txiav pov tseg tag ces lawv rov qab tseg tus kaus pham tuaj xwb ces lawv yuav ib tug kaus kom nws txhob nqus dej nqus chiv ntau ntau na, kom txhob nqus dej nqus chiv ntau ces nws thiaj li loj zoo no ces vib thi no zoo li peb los yog pas xab kas peb nyob tim Nplog mas peb tsuas xav tias kom muaj ntau ntau tus kaus peb thiaj li tau txiv ntau no na, tab sis qhov tiag tiag nws ua li ntawd ces nws nqus cov chiv sib txeeb chiv tag ces cov txiv los cov txiv yuav tsis pham tsis puv nram pem hau loj nram ntsis me, ib xyoos ob xyoos xwb ces tuag tag lawm no ces lawv ua lawv cov txiv teb chaws no mas thiaj li muaj vib thi ua thiab lawv thiaj txawj ua tiag tiag. Qhov kuv pom tau tias nws zoo phij xej no ces yog uas lawv tsuas pub yuav ib tug kaus ib tug ceg li ntawd tuaj mus xwb ces thaum nws txi hlav tuaj li ib dag nkaus xwb ces lawv muab lub ntsis txiav pov tseg lawm thiab ces kom nws cov dej tuaj mus yug, cov dej cov chiv tuaj mus yug lub txiv cov txiv nkaus xwb rau li ntawd xwb nws thiaj li zoo no. Ces yog ib qho kuj yog zoo kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Txawm tias kuv ho thaij tau tshee me ntsis los txhob xav li cas rau qhov tias kuv xuas tes tuam lub xov tooj xwb ces nws yeej tsis tshua zoo nkauj tab sis kuv lam coj peb tuaj saib ncig ncig no kom peb pom txog txoj kev ua txiv a nguj nyob rau teb chaws Kaus Lim no. Nej tsis tau tuaj los nej twb tau pom ces yog ib qho zoo zoo tshaj plaws na. Sawv daws sib coj saib, nyob rau tim Nplog ces leej twg muaj nyiaj los ho ua tau, tseem tsis tau tuaj los tuaj saib hauv kuv lub xov tooj kuv twb thaij thaij li no rau peb sawv daws saib ces mam li xwb xam vib thi ua thiab thiaj li zoo. Ces nyob rau saum no ces lawv tso ib txoj xaim hlau ib txoj lim luaj rau, ces saum toj no kuj rau ib txoj rau thiab. Saum no rau ib txoj ces lawv lub tsev no mas lawv rau ib txoj ib txoj hlau xwb ces lawv tso cov hmab a nguj no coj mus rau saum txoj qaum hlau no ces nws cab sab saum no xwb ces zoo li peb nyob tim Nplog ces peb yuav ua lub lawj los lub txaj ntawd rau tab sis mas zoo li ntawd ces nws nyuab nyuab na ces lawv siv xaim lim luaj hlau no coj los cab no xwb ces yooj yim tas zog. Lawv kuj muab cov niag uas me nyuam yas no cov no mas lawv yeej pheej li los zoo zoo los mus ua support tias yog khawm li no xwb kom txhob tom txoj no hmab a nguj no thiab kom nws txhob hle tawv kom nws txhob to thiaj li tsis mob laug thiab no. Ces lawv ua zoo zoo kawg nkaus. Tab sis mas ham leej laj ntawm a nguj no mas yog lub teb chaws ntuj no. Yog koj nyob lub teb chaws ntuj no ces koj ua tau, nws yog ntuj txias txias muab xam rau hauv peb teb chaws Nplog ces muab xam li nyob sab qaum teb. Nyaj nyaj kiag hais tias li Xiaj Khuam, ces nyob rau sab Noom Hej, nyob rau sab Huam Phas, los mus rau seb Xais Xum Npus seb ua puas laib puas lub teb chaws puas no rau qhov tias peb nyob ntawm no ces ua hum los yog qhov kub ntawm lub hnub ntawd ces nws tsuas txij li 30 oo xam nqis los xwb nws tsis dhau. 30 oo xam ces twb yog hnub kub kawg lawm. Feem ntau ntau ces nws kuj yog 17 18 oo xam rau 23 24 ntawd xwb no ces cov txiv no mas nws ntxim rau lub teb chaws ntuj no na tsoom phooj ywg. Yog tias leej twg nyob lub teb chaws ntuj no los xyaum cog thiab, xyaum cog thiab muaj sij hawm no mam li ho xwm xam vib thi rau chiv los vib thi yuav txiav los los yog ua li cas kom cov txiv ncw kom cov txiv siav zoo ntawd mam li ho thaij thaij rau peb sib cog saib sib cog kawm mus ntxiv thiab thiaj li yuav paub ua rau peb lub teb lub chaw kom peb ho txhob tau tuaj ua dag ua zog li niaj hnub no peb tuaj lawm. Koj mus dab tsi tom koj na? Ua cas kho siab luaj ib leeg cia li lam tuaj mus no nres ua khaj ua khuav li ntawd li los? Nws muab hais tiag tiag ces cov txiv no nws kuj tsis tau siv dej ntau thiab mas. Txoj no yog tus hlau no mas yog tus xaim dej os. Ces lawv tso dej rau saum txoj xaim dub dub saum no ces lawv tso dej los puag tod los rau txoj xaim no ces lawv mam li koom dej puag tod ces lawv muab no fais rub xwb, nws muaj lub mos tawj na, lub mos tawj nyob saum no. Nws muaj lub mos tawj nyob saum no, ces nws mam li muaj lub mos tawj nyob saum no, muaj lub dais saum no na. Ces thaum lawv tso dej ces nws mam li khiav no puag tod xwb ces yog tsis luag ua a nguj no ces kuj tsis tau siv no neeg tuaj ywg dej ib yam ua zaub lawm ces kuj yooj yim thiab. Ces npa has ntawm ua a nguj no ces yog yuav tau yuav cov neeg tuaj mus de cov niag hlab no, tej hlab no kom nws txhob los ntau ntau zoo ib yam txoj no na, txoj no yog txoj hlab qub qub na, nej cov ua teb nej paub zoo txoj no ces nws zoo ib yam li cov ntsis taub es txoj hmab caws caws ntawd no nws yuav mus khuam ub khuam no kom nws sawv tau nce tau na, tab sis lawv twb ua cov nyuam hlau no los mus khi lawm ces lawv tsuas muab txiav pov tseg kom tag, muab ntsis txiav pov tseg kom tag. Ces yog ib qho kuj yog npum hias tshiab tshiab zoo zoo kawg nkaus li qhov peb sawv daws pom ntawm no. Kuv lam thaij thaij me ntsis me ntsis no rau peb saib xwb, yog tias leej twg ho xav pom qhov twg, xav paub li cas los ho los comment los sau sau ntawv rau kuv thiab, lwm zaus kuv mam li ho coj peb mus saib rau lwm qhov, ua tsaug ntau nawb. Hnub ib kuv tuaj ces twb tsis tau muab hnab ntim, ces hnub no twb muab cov hnab ntim cov uas txiv av nguj no tas na. Lawv muab cov hnab zoo no coj los ntim kom uas kab txhob nce txhob xwv rau thiaj li cov txiv thiaj tsis cawm na. Ces hnub no xwb tau muaj peb plaub hnub los no xwb lawv twb muab cov txiv no ntim tag li no lawm ces tsuas yog tos thaum twg siav ces mam li txiav xwb, nws zoo ib yam li Suav tuaj tsawb tim Nplog Suav txiav uas Suav muab hnab looj tsawb ntawd na, ces lawv looj tag li lawm. Lub hnab no sab hauv no nws kuj to me me thiab, hais tiag tiag ces kuj yog tsis to. Ces lawv zawm saum no ib yam li zawm hnab tsawb no kom nws tseg rau sab hauv kom dim pa thiab ces thiaj tsis auv thiaj tsis lwj. Txhua kem no lawv twb muab ntim hnab tag lawm. Cov peb pom no yog txiv a nguj tag nrho na, txiv a nguj Hmoob hu ua txiv khawb no na. Cov no ntau ntau heev li tab sis mas lawv twb muab ntim hnab tag ces kuv yuav thaij tsis laib cov txiv rau peb saib lawm. Yog cov twg tsis zoo nkauj no ces lawv kuj tseem tseg thiab. Zoo li ntawm no tseem tshuav ib rhe ntawm no. Rhe no nws tsis zoo nkauj ces lawv kuj tsis ntim koj saib. Twb liab na, twb pib liab li no twb pib siav, tab sis rhe no nws cov no tsis zoo nkauj ces hnab no lawv kuj tsis muab looj tsis muab ntim rau. Kab tias ib as thiv tom ntej no ntxiv xwb ces cov txiv no siav tag lawm, ces lawv yuav tau de thiab. Tseem tshuav ntau ntau rau pem tab sis kuv tsom me no rau peb saib. Qhov no pem tag nrho ib kem ib kem ib kem no ces muaj ob sab no. Kuv tsom me no rau peb saib tias hnub no lawv twb muab looj tag li no ces tos siav xwb, cov no tsis zoo nkauj ces lawv kuj tsis looj. Cov loj cov me li no ces lawv tsis yuav kav liam. Cia siav ces kawg noj xwb, lawv looj cov no zoo nkauj xwb. Li ntawd, lwm hnub siav kuv mam rov tuaj tsom tsom rau peb saib dua ib lwm ntxiv.